Bonjour à tous, je vais essayer de vous montrer comment j'ai réussi à réparer un accu LiPo en low voltage sans le charger en mode NIMH. Bien sûr, c'est une autre façon. Donc voilà, mon accu, il est fatigué, oui, il est bombé et tout, mais il tient la charge, hein. Je vole encore 5-6 minutes avec. Après, je vais pas tarder à le balancer celui-là. Donc je l'ai vidé pour pouvoir faire ce tuto, parce que c'est un autre que j'ai réparé. Il va vous falloir un chargeur 3,7 V LiPo, n'importe lequel fera l'affaire. Moi j'ai celui-là. Il va vous falloir un connecteur pour vous connecter sur la prise balanceur et sur le chargeur. Donc j'ai fait mon petit truc, hein. Je vous montrerai après. Ensuite il va vous falloir un multimètre, que voilà, n'importe lequel fera l'affaire, et un petit chargeur balanceur. Balance comme vous voulez, celui de votre avion ou quoi, c'est pareil. Donc je vais vous montrer comme quoi que c'est bien en low voltage. Je branche l'accu sur le chargeur, voilà. Je sais pas si vous voyez bien. Ouais, ok. Je lance la charge, t'as vu, je suis en balance là, je me suis mis en balance. Ok, je lance. Right. Ah, merde. J'ai rechargé ce con. Putain. Voilà, vous voyez. Cell low volt. Je sais pas si vous voyez, hein, c'est marqué cell low voltage. Hein, voilà. Donc, normalement, si vous écoutez les autres tutos, vous la rechargez en mode NIMH. Moi ça m'a fait flipper parce que j'avais deux éléments j'avais un élément à 3 volts, 3 volts 4, et deux éléments à 1 volt, 1 volt et quelques. Donc si vous regardez bien, après vous verrez sur le papier, hein. Donc là je regarde la masse et le plus. Donc la masse sur le noir, bien sûr, hein. Et ensuite vous regardez sur la deuxième file à côté du noir, il va vous donner le voltage. Voilà, j'ai 2 volts 30, 2 volts 29, d'accord. Ensuite vous regardez le deuxième élément. Deuxième élément, il est à 3 volts 25, d'accord. Et le troisième élément, il est à 2 volts 37. D'accord avec moi, hein? Ok. Donc, je fais de la place. J'enlève ça de là. Donc là, j'ai fait un petit papier pour essayer d'expliquer vite fait. Hein? Je sais pas si vous voyez bien là. Je vous ai fait l'accu avec les fiches, le noir, le bleu, le jaune, le rouge, mais bon, les couleurs, le rouge c'est sûr, le noir c'est sûr, très bien. Donc, je les ai numérotés 1, 2, 3, 4. En commençant toujours par le noir. Hein, voilà. Si vous connectez... Attendez, je vais remonter la feuille. Vous voyez, c'est marqué négatif, positif, donc le moins le plus. Attention, ne pas dépasser 4 volts 2 par cell. Très important, sinon vous risquez l'inflammation, l'inflammage là, le feu quoi, hein. C'est danger. Ouh. Tranquille, respire, respire. Et donc vous branchez votre multimètre sur le négatif, le fil noir, et le deuxième fil, vous aurez donc la charge d'un élément. Si vous prenez toujours le premier fil avec le 3 en positif, vous aurez l'accumulation des deux éléments, et ainsi de suite avec le 1 et le 4, vous aurez l'accumulation des trois éléments. Celui-là vous donnera 11 volts 2. D'accord? Pour savoir quelle cellule, quel élément exactement a besoin d'être rechargé à part.
sachant qu'il y en a toujours un ou deux qui vont être pas loin du voltage, et voilà quoi, faudra pas, ça risque de prendre feu avec la charge NIMH. Donc voilà, si vous connectez votre négatif de votre multimètre au fil 2, hein, donc vous aurez le voltage d'un élément. Si vous prenez le négatif, hein, c'est pareil, c'est dans la colonne du négatif, donc le 2, le deuxième fil négatif, le 3 positif, vous aurez le deuxième élément, et le 3, 4, le troisième élément, en individuel, ok. Voilà, c'est ça qui est très important. Donc c'est comme je vous ai montré tout à l'heure, j'avais un élément à 3 volts et quelques, et deux éléments à 1 volt 30, d'accord, hein? C'est clair pour vous? En tout cas, je l'espère. Donc une fois que vous savez c'est lesquels éléments qu'il faut recharger individuellement par rapport à la fiche. Donc le noir c'est le 1, le 2, le 3, le 4, dans l'ordre. Très bien. Voilà donc. Merde, j'ai pas branché le truc là. Zut. Oh, zut. Donc, vous branchez. Là, moi j'avais le premier élément. Donc je branche le noir sur le noir et le plus sur le deuxième fil de votre balanceur de batterie. Ok. Ensuite, vous branchez sur votre chargeur 3 volts 7. Vu que c'est des cellules de 3 volts 7 individuelles. Là, vous chargez, on va dire, le premier accu. Je sais pas, cela correspond au fil. Hein, j'ai pas ouvert. Hein. C'est ça qui est bien, c'est que vous n'avez pas besoin d'ouvrir votre accu. Donc, vous branchez un. C'est expliqué sur le papier. Vous branchez votre chargeur. Hop, tac, sur l'USB. Hop. Attendez. Hop. Hop. Oh putain, je suis trop court. Donc je sais pas si vous voyez là. Vous voyez? C'est en train de charger. Ok? Hein, si je débranche l'accu, hop, ça charge. Donc, je vais attendre. Après, je vais tester avec mon multimètre. Vous allez voir par vous-même que le voltage il va augmenter. Hein? Donc, le moins, hein, et le plus. Regardez. Là, j'étais à 2,30 tout à l'heure, je crois, là, ou à 1,30. Regardez. Il va augmenter doucement. Vous voyez? De 57, tout à l'heure il était de 56, de 58. Alors, dès que vous arrivez à 2,60, 2,65 par cellule, eh bien, vous testez une autre cellule. Donc là, je me mets sur la cellule que j'avais besoin, c'était la dernière. Donc le moins sur le 3 et le plus sur le 4, ok? Là, vous voyez, ça s'allume et ça charge. Ok, on va brancher et je vais vous montrer le voltage qui va augmenter aussi. Voilà, de 56, de 57. Vous voyez, hein? Voilà. Donc, on va laisser charger. Vous laissez charger à 2,30, 2,60, pardon, 2 volts 60, 2 volts 6, 2 volts 7, si vous voulez. Pas besoin d'aller plus loin, hein. Pas besoin. Hein. De toute manière, vous n'avez aucun risque à prendre parce que le petit chargeur là, il va pas vous charger à comment dire, à 5 volts la cellule, il va vous le mettre à 4 volts 2 au grand max. Étant donné que c'est le voltage indiqué par enfin qui est préconisé quoi. Il faut surtout pas dépasser 4 volts 2 par cellule. Donc voilà, j'espère que vous avez compris. Hein, c'est tout simple. Hein. Faites une petite analyse à la maison. Faites attention de ne pas court-circuiter votre accu. Ça peut être très dangereux, c'est très nocif. Donc je vous laisse un peu de papier là
pour le mater. Voilà. Et donc là, on va vite brancher la queue. Je sais pas si j'ai assez chargé, ça m'étonnerait. J'ai pas chargé assez longtemps, je crois. Hein? J'ai pas chargé assez longtemps. On va voir ça. Là, il me calcule 2 selles. 2 selles, 3 selles. Tu vois? Attends. Est-ce qu'il me l'envoie ou pas? Il n'y a pas 9 volts, ouais. Il faut 9 volts au tout, au minimum. Là, il va me lâcher, là. C'est obligé. Je vais augmenter à 1 ampère pour aller plus vite. Voilà. Vous voyez? C'est pas des bêtises, hein, ce que je vous dis. Hein. Tout à l'heure, il était en low voltage. Hein. Et là, il m'envoie la charge. Hein. Voilà, il était à 8 volts quelque chose. Je l'ai envoyé à 1 ampère, là. Et voilà. Vous voyez bien? Ça fonctionne. Et c'est sans risque. Si vous ne faites pas de court-circuit, bien entendu. Allez, je vous dis merci. J'espère avoir aidé quelques-uns. Ça évitera de jeter des accus qui peuvent encore servir. Hein. Allez, au revoir.